Istor. Farsadennoù dispar. Istor skrivet gaskolidi, skol Lucie Aubrac, Ploveil. Ur vech e oa un erminik, hag a va o jom e Breselien. E de oa da vakansi da Vrogembre. Fermet en doa ur vougev e kichen ini un erouant farsus, brau a braskennan. Tu far aetan a skorn. An erouant ze a blij e kalz din or farsadennoù da real. Ur mintin vez e keginas an erouan un dartezen gad pour a piment. Re a bimant a voa en dartezen hag an erminik a du fastan. Ha ha ha! Un erouan out brem a lavaras an erouan din en ur c'hoarzi. An deiz war l'er e va an erminik en e vougev e kichen an oalet. Fardet en doa ur wastel, a bleud a va jomet war an daol. An erouan a va o pourmen din d'an arglaou, nepel. Klevet a reas c'hwez ar boued lipous fardet gant erminik. Steki a reas ouzh d'or e vougev. Demad erminik, c'hwez vat zo am. Pet am outo kegina. O fard a lein emaon, deus tre e rouan. C'hweza a reas an erminik bleut war zu an erouan, gant ar soufletez. Gwen e teuas de vea an erouan pen kil a troat. Estreget bege lost, a jomaz du. Ha ha ha! Un erminik out brem a lavaras an erminik din en ur c'hoarzi. Hag abaoe, an deze eo deud an erouant hag an erminik de vea gwella mignonet ar bed.